Hola gente de YouTube, estamos en otro video y este video es de hola, soy Samir, otro video más. Y bueno, vamos a hablar, estaba decidiendo entre las hermanas porque mi hermana dijo que grabara un video o entre los perros, o sea, no sé cuál. Pero vamos a hablar de los perros que tengo más ideas de eso. Los perros son, hay muchos tipos de perros. Los, los que son policías, bomberos, cagones. Sí, cagones, sí, sí. Hay tipos de perros que son cagones, sí. Que son gorditos, son pequeñitos, son medianos, son grandotes. Pero bueno, este video es de los perros, entonces voy a decir unas cosas de un perro, o sea, ¿saben, no? Bueno, eso lo voy a hacer. Voy a decir una cosa, unas cosas de las perros. Entonces, ahí va. Voy a elegir sí, digo, el policía voy a elegir porque me dio, es como que tengo más agallas, ¿no? Pero bueno, el, el perro policía es como que vas a ir tranquilo y luego bien, bueno, más bien, está tranquilo el policía ahí caminando y, y los hombres están pasando, ¿no? Luego el perro ole, oleta, o sea, la hacen. Y, y ven que el muchacho tiene un arma, ¿no? Pues así es como funcionan los policías perros, o los perros policías, sí, perros. Bueno, vamos a hablar de los cagones. Eso ya lo tengo preparadísimo. Bueno, los cagones, como escucharon, son siempre cagan. O sea, cagan en la alfombra para que se quede pegada, cagan a donde se duerme el humano, obviamente en la cama, en el sofá, en el otro sofá, en las sillas, en la mesa, en la mesa y en otros objetos, puede ser. Pero bueno, em, vamos a hablar de los chihuahuas. Los chihuahuas son pequeñitos, es como pequeñitos, sí. Son flaquitos, no tienen tanto pelito, es como una salchicha. Bueno, los perros salchicha no se parecen a los chihuahuas, pero bueno, no importa. Bueno, son bien pequeñitos hasta te da ganas de comprar uno con solamente la mirada. Sí, es como que vas ahí paseando, pasando en una tienda, luego encuentras una tienda de perritos y ves ahí el chihuahua y te quedas ahí como piedra, ¿no? Mirándolo hasta que lo vas a comprar. Y luego cuando lo compras es como un poquito así. ¡No! Ya está. Digo, ¿por qué? Porque a veces te ruñan, a veces ruñan a los sofás, pierden el control remoto. No quiero tener perro. Aunque me gustan, pero no quiero tener. Y también, obviamente, que te rompen todo. Hasta esconden tus zapatos. ¿Eh? O sea, no entiendo por qué los perros hacen eso. Bueno, espero que os haya gustado este video. Suscribirse aquí abajito, darle a like
y me dicen en los comentarios qué quieren que abre el próximo video. Bueno, el otro próximo video, porque el próximo video ya sé que era de las hermanas, pero el otro próximo video de Pante antes de... ya saben ustedes. Me dicen en los comentarios, dale like, suscribirse para más videos y hasta la otra. Chao.